Jowau mololilu. Tarulang ladang amang. Jowau mahiyang sabay nang. Marigat gadu-gadu. Jowau manudda si parbuwe amang inang. Gorahon au sian balatuk ni jabu. Pitorrodo au ro tarhipu-hipu. Nunga salpu dagdanak tahe. Tanoratto naman idege mangaratto tahe. Dang ladang bejinama lo jani pamatang do ni hilala. Dang gadu-gadu bejinama marsak ni roha nama ni hilala. Dang horbo bejinaga lomo ni roha nama pinatupa. Nunga salpu danak salpu tahe. Tanoratto naman idege mangaratto tahe. Danga dong be namanggora gabelilu hape. Danga dong be namajou gabelilu hape. Atong amang dohot inang na burju. Jowau mololilu. Topek sian balatuk ni jabu.